Шукар асариненге, пало несо време иранеа амен, амен палем туменчар. А пред те најавинав туменге, авди си амен ек интересно гости, те кера селами амаре спонзоренге сој тане увек аменчар. Алај тане Џенгиз Мимоза, Алмири пицерија, најшуже пице, о пхрале Ермандо Ганчо, фризерски салон, Стевче, Аладин сервис башо тепикија, Фантази мебел, амаро пхрало Ениси, о мебел ко Харбин Купрунос прати, о Муки, најшуже коктејла тари Германија, о Исмети, поправке башо текстил, са со требела тумен, слободно кате тано ко пазари, туменге, ка направи сезона, шај те керен туменге со мангена лесте те крати. Браво, бе, куме, сар циклилјана кален. Е, па, мора. Сар компјутери, да, да, да. Е, стално леске му кава, кава дело. О кафе бар амаро пхрало Марцели. Поздрав. Одола и тане амаре спонзора, нека овен састе, амаре амбасадора со вакерава лен стално, о баба, о Шеко Белгија, ем окова о Лимани Дизелдорф Германија, кереа ленге да селами баро. Да. Авди интересно гости, кога јавингја пе леско ѓубини, вакеѓа чавале нане проблеми, кога мангена, билам ова чергја амен ду-три диве док те амен те нешта те ослободина амен е времеа, пало but berša, but berša, авела амге гости со but жene runle лескере гиленцар, ама кој интересна тема. Ама точно да вал тој. But чија runle, but која е мака. Точно, точно. Ка леско дола те вакере лео, аменге тано кеф ем задоволство баро, со аменцар е рат, амаро пхрал о Џевати, Џеват Стар. Шукар алјан амге. Шукар алјан, Џеват. Фала баши тумари покана, пред се, шукар рат сариненге, исто џи ке амаре гледачија. Ем but сум срекно со шај те гостојнав ко асавке емисија сар тумаре исто. Ем but иманге чест ем задоволство со шај те кера амен да асавке букја, соske претежно поангле дикаја сне само ко светско ниво јавера со керена. Па акана и си амен шанса амен да те кера асавко нешто, ем but сум срекно баши туменге. Мислиња баш акаја содржина саро подкастија. Точно, точно. Ќе ове састо со слединеа, хем со одазивињан туке амари покана тари прва. Па, те си Ковен интересна тема, де Џеватеа. Џеват, кастара хари музика, приватно живото, живото нормално, значи као фатинари. Беше ко располагање. Е, ѓаре. Џеват, значи, беа ги берша, хари сјан ки пауза. Со керала авди о Џевати? Па после кирана амен, ко почеток ја треба, ама ко моментот Џевати со керал. Па дикен, понекогаш требала аменге пауза ко живото. На сар пауза те откажина амен тари музика, нели? Нормално те шај те, шај стовно те шај те дика хари џи кај си ем, со си ем, сепак сем жениме и си амен чаве, и си амен фамилија. Ем понекогаш требала те грижина амен баш амаро потесно семејство. Па и си амен време амаленге да, башо пријателја, башо семејство авријал. И пауза, оја и си, несево време кергем пауза, соske искрено те вакерав туменге сар муло како северџани, ко студио. Ем несево време џанеа, мора те вакерав туменге сум снари, потажно, поагјар цидимо ки страна. На сине аменге са ек меа текја два студио бари лјум. Ем повеќе време накхава сне одорига. Гиленцар, ме амаленцар исто. Ем, на дека нас некај те снимина, него ли онака, несево време, асагјар, асавко чувство си нема дека требала аменге сне ек кратка пауза. Ама нане застанло тоа. Нормално, ке иранаја амен пале ки цена, те шај те but жene родена сине мандар гилја, родена сине те керол пе нешто нево. Ме вакерава ленге, пишинава ленге сине ко YouTube да исто ко амаре социјална мрежа, дека ко овел само требала хари време, нормално дека те завршина несаве амаре да приватна букја со и си амен кере. Ем, мора те вакерав дека акана сар праѓум исто мло нево студио, ем активирим мо канали ко YouTube, ем манушен са ме фанија со и си лен можност те шунен понодори да со ка кера новитети. Баш аменге мило со иранеа туке ки сцена. Тала гилја те, оневе генерација да хари терове, досару не амен. На, ма, очекујнена о пуране да генерација ке, амари генерација потерне. Амари нема да ле гиленцар шунгем шуже гилја. И баш шужо хабери со ковол. А ке можност те шунен, о Џеват иранела пе туменге пале. Џеват, спомнингјал те дека ке ирана амен палал, кото детство. Би мангал те пучав тоа, на саво сине о Џевати сар тикно. Коте барилјан, коте сијан бијамо? Јасно. Ме бијамо сум ко Скопје ки Шутка, нормално. Си ма 42 берш, ем 42 берш барилјум ки Шутка. Сар тикно, на задинава сне никасе, на керава сне проблеми јаверенцар, освен со сне проблематично тикно баш јавера буќа. На пример? Џанава сне те, на пример, ола со пиравена кашта, нели? Те астарама палал ко те возинама. А, ко е врдаске, ко е градско, градско, буќа. Кераа палал ем о град. Кена сне буџене да. Џанена со комшиете ци ден ма да таро, соске о мануша на дикена, ме сум сне харно, те керава савке проблеми. Десингја пе туке те пере тара савко? На те перава, ама бут путија ци дена ма сне цар. Е, јавер побаро проблеми со кергјум. Си нема скоро ефта или οφто берш. Керингема мен тари улица скоро, деџе, не, гледам дека фудбали теле. Коте? Ко Напредок, тоа кера два баро со сне, тогаш сне на Ниве, са сне правдо, са сне правдо. Са Ниве, скоро си не са Ниве. И келгем со келгем фудбали, и ама ко забелја ме диклум тогаш сне авиони најм перена подобранција. И не саве иранге пе керена манглете, а вини ме то турингум те џатри како те перена. Коте перена. Ое, подобранција. И ту А да изглединала паше, џане? Ое, изглединала паше, точно, точно, точно. И пан џени акатар герен, пан џени иранге пе вакерге на откажинге, аме џаеме ге кере. И аме со сне пан џене сарман исто дили, не? Дихаја кај перена, диклем реслемо дори. Скоро 2 сати ја гјар пешки. Која километраж? Ај, ај, ара клеме манушена, те дихаја коа фино са. И си нексар кантино, те амен бокале. И гелема дари га вакера те ха нешто бокале си. Океј, вакерала чистинен о масе окола, ки кај ка добинен. Ден јамен патлиџани, пипера, кола, ваму таму. Која период е кава? Па, значи, си нема ефто, офто берш, значи, ако сум сте бијамо 83-та, значи, 90 и некоја. Па, 90 и некоја, да. Ле, ле. Да, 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 да. Немо љубени тигне сем се рова. Значи, амаре родена сине, значи, со полиција, мукле слике, оја, додека на вакергиаменге, на вакергеленге окола чаве со иранге пе, нели? А, пола геле, ко подобранци, одори га геле. Со случај не, па мен манглем само те возинамен ко авионја. Одеа си нема цел. Пуштијамен мануша со родена туме на кате. Ја мен вака ги мангаја мен да те ко подобранци упрете возина, е, вака прво чисти, не, хан маро па ка возина. Ка возина ту. А, кога диклемо врди авријал, мо тато, коле скоро тати, тај, лале, полиција. О, вака ра, со беле кергем. И ми дај ровела, нормално на џаена, сар стои родена мен сегде. Да, да, сепак и кога вакерге коте, да, кога вакерге кај сем, со сем. И џанеа, кана, попфуре, пример, ми баба. На мукља. Ми баба, мо папо раметлија на свинена, сне мо дате пипинал ма. Пиравеа те папо скоро, но? Оја џева тоа е. И реслем кере о комшие, кај си јас не ве чаве, а со кере, абе, проблеми, абе, беш мирно, би ти дај, ти баба то, џанеа ровено комшие, џане тогаш не, јавер слога, јавер живото ме, чутинава, криво сум џанеа. И ја деја си нема ги најбари белја со кере млаџак. Значи, пале, фактички, кога ќе дија те мерине, животи си не немирно чаво. Немирно. На си немирно чаво, те беше од улица. Сар мен ту цело диве келај се улица дуџели. Па мен да на сем си не бут мирна, тај. Абе, Џеват, јек дело тарала тикне берша, ама ме акна те на сумки грешка ка поправине мари, памтинава ту ко Каритас, а да вас си не е тан, генерација, генерација. Кај се ти нјам ту бе, алте ко Каритас, па, кна, бе. Ајде, кна, па, ја са, а дари ми баба живинела. Ле, ле. Ме одори ка џа, ка дике кошарка, ка дике пинг-понг, лулашке, па некој ка марел ту на шеја, та тари си не ленгоро дело, ола си не. Значи, ола ја дава ленгоро, ола те муке ту те возини, таракан со, но, лулашка, ко аракан. Оја, те на, не, че на каш машкарал, трин џене ки лулашка џала. Точно, шај тоа керавте ми дека цело мло терни пе мо, мло деца на клја дарига. Ама сар почингја, кава керавте ми. Ај баш ти шуна. Кола е ла прва мала сар џаја дава дело. Ја, кава керавте ми. Значи, па, сетинава ма, си нема 10 берш. Ем, и телевизија БТР кергео прво чаворикано суно фестивали. Фестивали? Која година, отприлика? А дава си не 93-та, значи 83-та бијамо 10 берш 93-та. Мислам, ја равала, нели? 10 берш си нема, точно. И одишо тогаш пишнала сне текстија, снимингемо гилја ко Маџари, ко Ферузи, си неле тогаш, си неле оја, студио. си неле ко Ферузи, да, ко Ферузи, ко Ферузи си не одорига. Значи, биринге пе, чаве, ке мли генерација тогаш памтинава. И ми прво гили, викинла пе сне Џивџани рапери, соски ме сум сне бут харно. Џивџани рапери. Оја. Сар џала да ја гили шалари џела. Памтине? Бе, и си ек строфа со памтинава, Ај, жити, верете. Џала сне ја, ме сум тикно, Џивџани рапери, рапуинава туменге, насаро габери. Мангава нешто туменцар тари Македонија, те рапуинава царем таро телефони, абе, бучка се. Ема, Пишингјаво тексти, памтинава од нишо, ем, одва сако студио сне, музика, савко рап, кова, башо Џевати, акаја музика, ем памтинава тогаш, о фестивали, знаеш, наокола диве сине. Џанава дека сне ко дом на АРМ, ем, уравдо сум сне ко кафеава шеја, кафеаво гат, пантолке кафеава, ем бари трема сине, ама бут, бут, бут. Сине бут, бут гужва, ме осетинава дека сне о прво пути, адеја трема, кога сум сне чак искрено да кратко. Сар прво искуство, да. Прво искуство, прво гужва со диклум ко мо живото, значи, публика, верувам дека сине ама бут трема, ем, дури Добро, вакерава. Коте вакергјан, Универзална? На, дом на АРМ. Дом на АРМ. А, да, дом на АРМ. Панда постои нова. Ем, да. Тогаш почингја, нели, асавке почеток е, ама тогаш бут сине активно. А да, сине сар најава дека тука бавине ту музика е. Да, да, да. Веш, јас сине свесно дека ту, нели, пучаја чавен со ко веќе ка бајрове ту. На, ко почеток, на, ко почеток наште откринава сне бут одова, отпосле, џане, хари, ќе одова процес почингја хари Майкл Џексон, да, нели, сине бут актуелно тогаш. Е, да, да, да. И ме одова периоди сум сне ки Германија, ме дадеа, ме дија и Кава 90-тите, точно, Майкл Џексон. Точно, точно. Бут сине актуелно. Перола сине концерти. Кери бе, и ме копиринава сне одова, џане, а бут мангава сне те хелав, те гилјавав, дури мо дад памтинава, леле, мангја савке патике сине, фалшија и ке она сине рукавица, савке кова, џане. И после манирангje ма кhere, манирангje ма кhere, мо папо ми баба искрено нашти сне те бешен бизо манде. И манирангje ма кhere, ола продолжингje ко странство. И сар ало те запознинава ме маленца со почингјум. Значи, тогаш дискотека ко Ибро сине теле, амари дискотека. Не, не. О Ибро кафана со сине, кафана, тоа сине дискотека доте. А ме џанаја кафана, не? Сине диско доте, да, сине диско. И ме гелјум прво пати одорига, и нормално, дикава сне сар келена јавера чаве, вртинена песне, ме мала со џанава лесне. И тогаш мукле таро Майкл Џексон да гели. Памтинеа нека стара ла чаве? Оја сине о Берти, о Ерџани, о Таири, о Касами, ке керна сне салтија бут кова. И нормално, и после мукле таро Майкл Џексон и Али ти музика, да, те си кава ме сар келава и кога дикле сар келава, окружингje ма, пушле и па ту Романули си, котар, кај беше, ја сар со, и ја гер запознајнгje ма ме. И пенге дека па шај те аве аменцар, амен се ко Каритас и си амен адарига ек тан коте со вежбинаја. Ола сине сар група за брейк денс? Ола тек почингje ола да јар те кеден пе те кергje, веќе Каритас више правгја савки која. Нели, одорига кела песне пинг-понг и сине одорига. Активности, да. Оја, сине асавки активности. Ама и нели на савки точка, да. Оја, ем, да, да. Може би родена сине асавке мануша коте со шај те вежбинел пе, те келел пе. Гиле бе на сине панда, соske на сине амен одва откримо таленти. Ама од првин починаја сне сар стрит денс, брейк денс те вакера, асавко келибе. И откако запознајнгje ма. Козум жене сен сине код ова? Па сием сине од првин скоро ефта џи ко 10 жене, са додека после на оформингем Каџет, тоа вел дефинитивно таро панџ жене, Касам, Алберт, Џеват, Ерџан, Таир. Ама до отпосле кергеме. Алберт ја кавај тано Алалион. Значи сар нинге кера сега. И адава ало отпосле, а те сине амен бут шуже искуствија, бут шукар накле ме едноставно доте, авава сне тари школа, мукава сне отем и ташна, учинава сне, сучинава сне, лаја сне келибаја, келаја сне са. Со требала ме дури иранава ма кере сне раќате. Нормално, ама џанена сне кај сиум. Ама о проблеми тало со асавко келибе сине амен со амен кераја амен сне бут ране. Значи, вртинаја ме сине асавке, буквално ко оја, значи, ко потеле, хем, амаренге бут, бут на свиџинла песне од ова. Соske кед кади кен сине мо думо, мо шеро, сако ране, само дрице, соske асавко стили келибаскоро сине бут актуелно, ем, тогаш сине салтија, оја, ем, тогаш сине келаја сне против јавере да чавенцар. А сине групе? Па сине јавера да групе, оја, сине исто. Сар адава натпревар водинена сине? Оја, ек натпревар, јар ко улице кади камери има, гаја са те сикава мен сар сој. Ман сине ма прилика те дикавлен, извини, чиналату, ко браќа Рамиз, кој патронати. Оја. Адава моменти шај те објаснинеа аменге, сар десингела? Тогаш хем сне повеќе популарна, хем о Каритас овозможинела аменге сине асавке настапија, значи, откако формирингем са шукар те кела, амари кореографија, амаре букја са, значи, на гилјаваја сине, значи, те спомнинав, гиле бе, отпосле авала скроз. О патронатија празникја праваја сне само амен, стриктно амари група. Хем на само ко аменде ко Рома, соske амен сне позната ко гадже да. Да, да. Амен украсинаја сне ленгери настапија да, келаја сне бут популарно јаверенге да. Ама само за жал, тогаш YouTube на сине, Туку амаре спортија сине ко CD, хем but sigate, oja, našagem adala bukja. Rumindine o diskete. Hem ka grebingjum, neli, džanaja, ka oštetinen pe o diskete, hem našti sine sa, nešto ačhilo, nešto but na, ama džanaja deka bute ekipenge, hem isto sine pejačija, ko odova vreme, sar Princ, Biba Dodeva, Jasno. Lenge khelgem, isto javera pejačija so dži akana ola isto našle ko странство so. Sine tumen nekoj sar so vodinela odeja grupa, sar vodiči odole grupa? Znači, ola, znači, ko početok, agjaar, ko početok, znači, džanena amen sine preku Caritas, vodinena amen sine o manuša so, atar so, odola so i glavna te obrabotime taro Caritas. Na sine te vakera nesavo od prvin, na sine nesavo so šaj nekoj te avol te sikavol amen, osven o Šekil koga alo otposlе. Znači, Šekilea zapoznangem amen koga amen već khelaja sine sar break dance, više koga otkažingem adava stili gilebaskoro, priključingja pe o Šekil. Alo, hem nudingja pe sar pomoš, te kera nešto skroz pojaver. Sine li ideja nešto? Da, znači te kera jekh stil nešto so ka ovol but aktuelno. Hem во меѓувреме додека keraja sine odova, pravaja sine prostor baši muzika gilebasketa. Haljove? Ja, kate koj nametninola pe sar pejači? Vokali? Znači, ko početok pale ka vakerav deka panda na otkringem adava epten te daldina ki muzika gilebaske. Merako kelibaski. Точно, znači, pomožinela amen sine ki koreografija o Šekil. Така. Znači, koga alo, koga vklopingja pe amencar ki grupa, znači, pomožinela amen sine ki koreografija but, hem agjaar, koga više amen oformingem adaja grupa, amen džaja sine te nastapina sekde. Така. Znači, sar ko gadže, sar ko Roma. Primer, ka kerel nekoj koncerti taro amare romane ekstrade, ako isi purane snimke, šaj te dikhel pe sine odova, Ramko ili Ahmeti, o purane koncertija. Oja, sine sekогаш, нова годишна. Ake, ja, точно. Hem sekogaš ki pozadina, ka ola amen sine amari točka, te na gilebaja, tuku sar jekh nastap taro kheliba. Taro kheliba. Oja, so šaj sine te ukrasina lengoro. Hem agjaar o patronatija da, hem koga ka aven, amen vakera herdelezi, neli, koga ka ola amare, точно, dive, baro togaš praznikja. Upreko Caritas ka kheda amen sine but šukar ko gužva, hem isto ka kera jekh but šuži koreografija, hem tari amari točka ka sikava sine adava e manušenge. Šužo vreme sine. Agjaar počingja odova sa. Šužo periodi, čače. Dali deka na sine internet ili? Pa sine, dik. Poviše družiba sine. Preska ke irana amen dževateske ko lafi, avea mukea ti tašna, hem i rat anela tu samo te sove. Te sove, te ha amaro da problemi sine dienge. Sine but, amari generacija sine družibe. Sine družibe, amari da generacija, soske na sine amen telefoni. Точно, точно. I morine pindila de fudbal, abe, ka beše ta dosta da ka khele dama ki ulica. Amen siem sine internacionalno, khelaja sine, sa siklem te khela. Ping-pong, košarka khelava sine but šukar. Fudbali na baš dobro, priznajnava, ama ping-pong hem košarka, sar sportija kerava lafi. Ko delo taro tiro obrazovание? Гимназиско образование си има четврти степен, средно образование, ова е. Kote, ki saj gimnazija? Ko Cvetan Dimov. Cvetan Dimov. Овој sine trgovačko. И adava periodi sine hari zeznato, adari ga te završinol. Точно, završinum ko brakja amen sine najnormalno osmo. Hem tari mli generacija but džene na zapišinge pe. Znači, me, znači, da, za žal tari mli generacija, me sum sine jekh Rom, hem i Demirka, pamtinava i Demirka. So naklem, poštojnava la sine but sar mi phen. Me hem oj siem sine jekh Roma од прво dži ko четврто, од oteke odeja škola. После четврта više počinge te džan adori ga Roma. Roma. Na sine but, amari generacija na zapišinge pe but, tuku but džene našle ko странство, hem adari ga sredinge pe. Sredno dori ga završinge. Super. Znači, Dževat, khelea tuke celo vreme, te grupaja, družibe, šuže momentija so na bistrena pe. Точно. Akana, dali nekoj dikhela adava ki tute, dali tu tek na vremeto ko odova so bavinena tumen otkrinea le, dali nekoj sebepi tu odova te počine solo te gilave, sar avela ki ideja tute? Oja, pak irana amen, znači, sa adava isto počinela sine taro Caritas. Odote osven so počingem te khela, neli? Togaš phravdilo pe работна група te kera muzika da. Te kera amenge sopstveno muzika. Hem osven so keraja sine muzika, hem agjaar pišinaja sine o tekstija da isto amare gilja. Znači, pale ka vakerav ki akaja buti, znači, celo vreme sine amencar o Ševketi, znači, o Šekil. O Šekil. Oja. Kote so, na primer, ako nastapinela sine negde ov, nastapinaja sine amen da isto. Исто сине амен амаре гилева. Вакерам е периоди, Џеват, кога о Шевкети икалела, мислинава, прво, добро, дик, сине ма мене касета гилеа таро Шекил, ама сар јавно која тани леске, мислинава, и прво гили со Принц. На, на, адава отпосле, одова е отпосле кога џе. А? Амен гилева, аменге сине гилеа, сниминаја сте ко Муно. Прво студио дори га кераја сте. Ко Комуно. Кај што беше о Алберти, о Лалалијан, добро. Хари потеле, одори га сине студио. Така. Одори га сниминаја сте амаре гилеа. Кераја аменге сине приватна. Да. Оја, ме, о Шекил, о Лалалијан. Сар снаџинена тумен сине? Е, па амен пишинаја аменге сине коркори, лаја сине инструменталке странска. Аха. Тогаш на кераја сине панда амаре музика, значи на сине YouTube, на сине вакера туменге ништо. И вакера сине, ајде те кера аменге гилеа, џане, повеќето. Текстија тумен. Точно, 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 оја. Ем, агјар бајрола сине желба, па хари, па хари те, нели, те срединава одова. Со спомнињан баш и о Принц, точно, о Шекил тогаш сине ле одеја соработка ленцар. Јавно појавинела, пак на те на сумки и грешка. На, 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 точно, значи сине одеја соработка ленцар. Е гадженцар, о гадже пенџарена амен сине, амен сар танчера, значи сар Да, да, ко школе настапи. Хелаја сине, хелаја сине, тогаш панда на сине објава баш о М2. О Шекил сине до 2001-ва, 2002-ва, после гело за Германија. Така. Амен начилем коркори. И сар група постојнген панда берша? Оја, оја, ачилем коркори, за жал. Аха. Ки смисла те кера аменге те почина коркори музика те кера аменге, значи коркори те кера аменге исто кореографија, значи продолжингем те гилева понодори га да, ама аменге. Душаки. Оја. Ке амаре студија, те мука окоте, о народо џанена, сине, на дека на џанена, ама јавност кога џе панда на. Сар случинела пе о М2, веќе амен јек берш пропуштингем кога Елена Ристевска добинела, нели, о прво. Прво М2. Иначе, сине 2002. Објасна со М2. Оја, да ја потрага по Нова ѕвезда. Потерне дикутнеша и на џанена, на носталгија. Таро Гранд ѕвезди, ака на Да, да. Да, потрага по Нова ѕвезда, ама поп сине. Родена пе талентириме, да, низ цело Македонија. Музика, на сине. Да, низ цело Македонија. Фолкова, тогаш, сине дуј берш организириме адова или? Па, значи, почиња тари 2002 кога победиња ој. И Елена прво. Точно. После пријавинаја амен, амен 2003 добинела о Форплеј. Келаја за Нина Јанева, нели, те Да, да. Штар џувља родена пе цело време. Тогаш амен панда на муклем сар лично амен гилја те џате гилјава. Ни Рома да на сине тогаш на, на сине бут, на После бут, појавинена тумен бари група. После, точно. Сар група појавинген тумен, или? Амен сар група. На, сар група ола. Рома да јавира чаве. Отпосле, вас не 2004-та, кога пријавинаја амен амен, те гилјава сарине. Е, па веројатно вода попопуларно шоу. Браво, точно, вода добинена можност повише мануша. Ем, освен со ола џанена дека, освен со келаја сине, тоа краво Дарко Димитров продукција, амен мукаја леске сине демо снимке да таре амаре гилјава, вакарла тумен бушкар, бушкар гилјавена, ко романо R&B бушкар звучинела, вакарла и си наредно да берша, вакарла. Амен пријавине. Пријавине тумен, вакарла, соски аџикерина, тумен си тумен таленти, на само те керен. Кога шунгја сар гилјаве, вакарла, слободно, вакарла, џева. Никогаш на џангјола пе сар кого, џане? Да. Ја, јар сине и шанса те пријавина амен. Кога берш пријавине? 2004-та. Ту посебно пријавинеа ту коркори? Сари не пријавинеа амен. Секој посебно. Ама ту лично коркори пријавинеа, значи, ту, сар соло пејач. Значи, секој кој со пријавинела пе, добинела пе ски ID број. Јасно. Ема да, ID број, цело време тано. Битно настапињан коркори. Точно. Добро, супер. Ме сепак, ме пак вакерава. На пример, кога настапинав, дека џав ме група е. Било кој те добинел сне тари амаре чаве, кога настапинав сне пале, група џала, а да, група ка џал сне исто да. Така. Ем, никој на очекунгем, нормално ме, вакерава сне битно те сикава, те настапино пе, ја. Те настапина. Битно тоа е сар појава ко. Точно. Ем, буџе не џане, наместе само сар танчера, никогаш на џанге сар група, сар ме џева, раки пример ти клјовем ти гилјава. Ем, сине амен асавки можност, вакерава соски те на, ајде ка пробина. Ама со сине јавер да нешто, ме ко исто време пријавингјум те џав војска. Е, и тоа сине периоди војскаки. Онака, оја, онака. Да, па баш фино. И кога амен оделине ме амале, ајде ка џа ка пријавине амен ки војска. Вакарла, со га кера, сари не гиле, вакарла, менге на ало пана ништо. Гелема дари како бараке ко Бутел, дај, пенава, те џа војска. Ама онош бе беше на глана, ало тумenge, кај потврда isi tumen, на, крана неам. А, ова, кла, Прво пати шуна некој кори те родовиска. Те наресо ленге. Од џевати ки војска. Џан тумenge, вакрла, керен, на не тумenge ништо. Абе, молим те, вакрла, де амен, ајде, вакрла, што мангена, тенге амен, те џа ко, да крна слика, те дихен дали сем састе, весте, кова са. Муклјам амен пешки од Орига, ко Чаири. Лелем са ала букја, кергја амenge систематски преглед, ирана амен са здрави прави. О мануш пале дихела амен. Абе, вакрла, бе, со керена тумен, вакрла. Абе, ка парава кала букја, не мора, џан тумenge кери, абе, молим те, вакрла, ме мангај те џа ки војска. Аѓар ли, аѓар, куѓа амenge опечати, а ке тумenge октомвриска. 19 октомври, мислава дека сине, памтинава. А ке тумenge, вакрла, што мангена те џан, октомври, правдо тумаро друго. А катар веќе пријавинеа ту ем ко М2? Оја, оја, кери на џанена никој ништо. Џава ме кери ирана, ама кери пенава, здраво, здраво, ме октомври џава за војска. Мо да со кергјам, бе. Бе, суске не вакеан, кате ка пиши, а кате сине амен, вакрла, мануша. На, е, вакрла, со родаме ки махала те џав. Ка рупинеа таро кола ка наше манга, дур пена, ка џав за Битола ме. Леле ми, дај почиња теро. Белаџија пале иста. О М2 интересно сте ме чутинава, на вакерава дека ме пишисалјум, кергјум, ајде о прво круго, нели, треба те настапи. И која гили сине ке прво ко настап ко М2? Сетинава ма дека гледајум англиско гили, мислинава дека таро Джастин Тимберлейк, Cry Me a River. Ау. Оја, соске пофино сине амenge со англиска гилја те гилјава, те шај те сикава амен, али пошукар. Тогаш ме but мангава сине, освен Джастин Тимберлейк, Ашер, да, ја уравава ма сине, сав ко гателал, стадик, покласично ем, кова сав ко раперско стили. Ем, онака, пена, ај ка пробина, а далеко, ем, ко прво круго куѓум. Откако куѓум ко прво круго, значи, адва добињум ле, значи, мора сине те накен, нели, but гужва сине, ме веќе гелјум ки војска. Ај. Значи, ме веќе гелјум, оја, ме гелјум. Со пенеа веќе. Значи, ме гелјум, значи, ме... А сар наклано прво круго, сине гласива или о жири одлучиња? Трин сине, мислинава. Оја, сине гласиве. Да, да. А мора сине те гласине опет? Значи, исто, значи, си имамо ID број, и нормално пораке, о мануша гласине, на песке секако, да. Таро старти сине ту симпатија према ки публика, супер. И си ту сар бодија на женава со, битно ако јавине на пету кили реслат ке порака, дека џаја ко јавер круго. И ме веќе гелјум ки Битола, дари га војнико, испратинге ма, керге ма, дари га, дори га, кога дика, звонина ма ко телефони, еј, број. Значи, на, пена некој шај, може би таро амаре, здраво, Џеват Ракиф, Џеват, ова е. Само те информиринатем дека тумен сине со ID број од ова, од ова, таро М2 продукција звонина, пена, кузно со и бутија. Па дека честито тумен наклено прво круго, или агени гели Cry Me a River, ау, вакерава, Џева. Кога следно настап? Оја, вакрла, а кана иси тумен вакрла интервју, со мора те појавинен тумен ке од ова датум џане, соске сад ла со наклео прво круго и си лен сар посебно интервју. Да. Хем памтинава сине амен сар црвена соба, лоли соба, јар викинела, хем секој ек џала ке одеја соба, Андре. Хем исто вакераја мар искустве. И вака, им добро, и кова диве, тоа и памтињум анге. Пена со керќуме ме, пена сар ка џам анге ме катар ме. А па тако зом масек, а Ама на ме, ајло пример, дуј три курке, ек масек тоа кереа, те шума кана сар. Звонинава маринге кереа, керава, ѓара, ѓара, ме куѓум ко М2, пена, ко прво круго кана родена ма те џава дарига. Сар те кера, со те кера, пена мора те џав те вакерава кана акарига дека те шај те ослободинен ма. И, а кана сар те вакерав, ме сум ко М2, дарига, катро те добинав потврда од првин кова, пена, ај на вакерава ништо бе, пена, гледа, кова. И мо дат нешто средингја, звонингја од дорига, мукен ле вакерава, и си амен ари бути, и си амен ари познатство лево, десно, мукле ма, јаре курко кере. Опа. Ефта диве, а. Има некои проблеми здравствени, ваму, таму. Ирангјум ме, гелјум анге дорига пале. Супер. Гелјум ко интервју, здраво, кова. Кај учињан, кај завршињан, со Дарко Димитров сине амен интервју, искрено ов. Сар почињан те гилјаве, џане, сар тумен со пучена, Основна прашање. Основна пучеве, нормални, овде Те дикhen то профили мангена. Точно, дикела, И комуникација дикела сар кереа лафи, со саве симпатии си ту, ко со и музика, козом манге и музика, и вакера, ме бавинама таро тикни пе, џане амен доволно река, келгем акарига, келгем окорига, и си амен, окей, супер, фино. Џеват срекно, вакер, јако тло прво настап сине but шукар, вакер, ту сиан о романо Џастин Тимберлейк, вакер, шај те вакенат ке ја. Новиот, македонскиот Џастин Тимберлейк. Повеќе сакаш така или Ашер? Пенав, и двете ги сакам. И двете ги сакам. Добро, точно. Дека е шешире, македонскиот Џастин Тимберлејк. Добро, ќе ви благодарам. Бе, па ирана ама да река. Пенав, добро, пенав, роден ма тумен, кога мислинена. Да. Ме ма вози, брат, за Битола, џава ма ги ми дај ровола, песке пак. Ај, ај, ај. Ај. Со сијан си неки ти војска? Извидничари. Извиница. Керена ма ги сне ровија телеко, ем, па ке, баро кола добро, ем, извиница те керам. Ништо, тело беше. Беше. Деми. А мен да мангем ки војска те џеги. Сабале ко шов уштеа, војска шов, тура бе, ту си гате. Дисциплина, дисциплина. Абе, ме манглјум од ова, ем, долеске да гелјум да, ова. Туку си не. О, ја. И ништо. Ме сум манге пале ки војска, и катарва ке да манге џеват ке те побараме кога за те дика кога кара ке опе пале авер диве. И ја кана башо дујто круго. Звонње на манге пале. Ај, џеват здраво, тарем та. Пенава слободно. Менава кравален и нормално пале кај сум со сио. Е, пена дома, одмарам. Си легнам. Одмарам, касарна. А, код некој таво ро, коа, корови, планира негде пре. Ти информирина ту дека од дујто круго, дека куѓан ко дујто круго прво завршиња, ем буци ем задоволна тарото настап, мора да те јаве ко настап, тогаш, тогаш, мора те вакерја ми е колегилја, те шај те запишина, а кога пути џала живо, со оркестар. Тогаш ти не мислава со инструментал мукле. Инструментал. Оја мукле со инструментал, а кога пути џала со оркестар, мислинава дека а кога пути со оркестар ги леѓум Cry Me a River. Аха, исто сетинава тогаш, или на женава, дали Ашер ги леѓум тогаш, ама со инструментал, а кога пути џала по оркестарски. Значи живо. Живо. Аѓар мора си не соски те шај више џај дујто круго. Јасно. Те дика те способности, да. Па на способност. Пенава, ајде ка јавинав туменге, пенава, на не проблеми, додека те размислина, да маси гјар вакерла, ши до дујто диве те размислине, те вакереа менге која гили, те шајо мануша, нели, ке кавал мо време, те џане, те спреминела, те сар те башавелна, со те керелна, ма окей, пена, со ти глева вроде, мислин, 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 кава манге шанса, вакерава кана Џастин Тимберлејк. Олава кер македонскиот Џастин Тимберлејк, мора те керав нешто екстра. Мора те керав екстра. Ајде, јавинава маленге здраво, одлучив пенава таро Џастин Тимберлејк, Cry Me a River. А, окей, готово, убава песна, вакерла, тешка песна. Се гледаме тогаш, вакерла, Џеват, кади каме тогаш, добро, ме пале комода. Абе, пенава, ме ко дујто круго бе кујум бе. Ајде. Со кере, абе, манги, кај гелена дарига, бе. Ај ти калату, вакерла, ајде те јавинава дарига. Ама пенава, нашти те јавинема, ти каве ма керема неспособно. Соске те откажингјум. Оја неспособни. И тоа е сар неспособно, и сијан ки листа сар неспособен за воена обврска. Нама да, пенава тато. На, на, на. Пенава каја бутина џалагер. Аја. Пенава ме мора те вакерав, пенава дека ме кувава ко дујто круго. Ме сум војнико, те шај те мукен ма вакерава ем. А нај те керен проблем. На, не те керен манге проблеми да пенава, ка џанена катарда. Во број со звонинѓа манге ме звонинава ки мануш, ќе деа, ќе два број. Со водинела ој окола. Пенава здраво, ме сум о Џевати, шали те добинам некас кој со одговорно тумендар. Ајде вакерла, веќе ме или било кој, ме мора те вакерав туменге дека сум војнико. А, чачили, сар бе војнико? Абе, а тука кирган кере, ме хо авгјум, ме извинавам, ме сум пенава ки војска ки Битола. Абе, со ке вакере, абе, Џеват, чачили. Микрофони. Да. Ова е наискрено вакера, ме на хова тумен, ме далеска кана, ме онака пријавингјум, ме на џанум дека кава авџија кава степена гја. Хем, пенава, а кана саркава ме на џенава со те вакерава кате, леле, вакерла, ач те договори на ме те размислина, ари, ајде кад звонина туке. Кој те сијан вакерјан, служенија, кој те служенија? Ки Битола, кој ке то два командири, кој со водинат пен, од ова два напко тоа. Ајде, а човари. Ола мукеленге мејл. Мукеленге тари продукција мејл. Оја, дека о лицето Џеват Ракип, дека куѓа ко сар на, ко дујто круго, дека овитало веќе ќе савки фаза, ко те со мора те гостоњол, ко исиле интервјуа, дека посериозно ќе ја бути. Да, да, да. И бичаѓем ли слика, подати ем ле, са дека сум член и мо ID, ми слика таро два со сликингема дека на ховавена. И ленге реследува сар факс, сар мејл. Ја. И викингема ко разговор. Вакерла Ракип, ола Ракип ко презиме. Да, ко презиме. Абе, соске на вакеан дека сен ту пејачи. Со алјан вакерла онака кате. Абе, пенава ме онака гјар пријави са алјум, на ме, алјум те служина војска, на алјум те гилева вакера. И о мануша сада. Лете букја вакерла џа, ајде, џа. Ка учарату вакерла џа. Добингем вакерла таро одола, тари ти продукција. Џава крилака учараат, кога ка завршине, пале ава крилака, вика, следина обуќава крилака, сар масе калдин. И ме манушеска кера, пенава, сопија, виски. Оја. И ова крилака, мадар, пенава, ме ка чавлен те лошеја. И на, соски кед хуве, Андре, нели, проверинена те на олту нешто, кога пенава, ме ка маскирина од ова. Сопија од ова, од ова, демек, мага те почастина мен, ватро мода. Абе, не треба џевата, ајде, ова кера, ке средиме. На мангла, на мангла, паре, паре мила, дике. На пибаске, бе. И акана, и акана, џаја, ме нанадингјума дека кој интервју, џала лајв, иси амен интервју првин. Добро. И акана, секој посебно џала. Зна дека која еден емитинела песни, Ем водинела мен са лајв, ем дикаја. Ем водинела мен сини окова, со комичари, дека на бистергјума, налескоро. Сашко Коцев, на? На, Тони Михајловски, Игор Џамбазов. На, окова со керла, акана ко серие. Ко серие со керло гласија. Нашти те, кој сине водители? Ора Клучо. Оја, бе, на сетинама, на сетинама, нис. И леа интервју. Ко Сител Танов. Ов водил нас цело која, кога почингеј о интервју баш о М2. Добро. Хема, акана лоџи манде, ме, наочекувам ка право дека војнико, кога, кала џева, шун манге. Са кера, ами ге лафи, кога са, џева џанели со белја грија. Бе, пена, сукер. Погласно ка замолинав ту. И, Авријал, дали џанеа кој ало? А са слилена камера кер јемање. Пена, кој ало, Авријал, пена, никој ми куркури ало. Оло, ме пена, дека пучела, ма те на нусо придружба не сави. На, бе, ма кера ме куркури ало. Џева, дали џанеа саве проблеми, а кер јан ту сијан војнико, ем ту сијан нашло војнико. Ту сијан манге дезертери, бе. Еј, са бе дезертери, бе. Авријал, але тенкија? Митралезенцар, бе, керла? Але полиција? Цело војска. Цело војска? Со кер јан ту, ки Битола сао проблеми кер јан. Соске нашлан тари војска. На, бе, ва кера му клема. Сар му клетува керла, џева сога ке раменге. Сар ки ке ове акана тока тар ва керла. Акана га, ва керла на џанава сар. Пена, сар бе, ва кера, со кер ге манге, ва кера, бе, ме го ге, акана, ле, ле. Ме мислам, чаче. Авријал бари војска, улјан ке дезертери, нашлан тари војска, аменге на ва кер јан ништо, акана баро проблеми кола ме. На џанава сар ки кала тоа, кала. Сакала џала лајв. Лајв. Емитуинала преки телевизија. А јар догоринге пе, ола више дознанге. Ола више дознанге, дека штар спреминге пе, точно, ола спреминге пе, секас ке керге скриена камера. А манги скриена камера сине. Е, војска е. Е, војска е, аракле проблеми не става. Ола кла џангле дека ме шумадари га најавингјум. Ле, ле, чаве, амо срце, ва керава, на, бе, ва керава, јавингјум. И, малаксингјум. Пена, ва кергјум, а јаре манушна ја лафи, ва керге, оди. Пена, ва, шај ли, пена, пале емисија те ѕвони на те, никаде решено проблеми. Да, ле. Да, сетинге дека стварно више жутонгим кому шај те ва кера. Па мануш, а, се стин тој, ма, смирин ту, две шали, најаме, џаја скриена камера. Да, ле. И мене скриена чачили, а? Пело бартарот. Ое. На, бе, ва керла, не, никој. Уживин добингем са ва керла. А ту војнико гелан ту кем на ва кере, аме ге џане, починги шала. И, а керге Џеват срекно, ко второ круго, ка настапине да легиле, мангајат ке ва керла са најшукар, а кога пути џаја ва керла со лајв. Лајв он. А кана кога пути кераја савки емисија, соске те шајте џанен, моментално си кавеја туку бут шукар светло, сар ром, кла најнормално, ске ме вака ме шум рома, ова тари шутка, ема кла бут шукар представи не е ромен, ке савко светло, ема кла мангаот ке са најшукар ва кла. Освен ака те, ем пазин со кереја ва кла ки војска ко киранец. И завршин, ја са и алоди вете, те појави на мен, од орига, те настапине. О, е, од дујто круго, сине бут рома. Сар на клан, сине ту трема? На, баш и трема гледа, ске на, соске искуство, повише берша, бут кова, на, на, на. А два никако баш и трема, ме од ова мангава сине од ова, ме мангава си те сикавав, да, да. Нешто со е бут поразлично со гадже, од ова нашти керена, лем, нашти те дикена савко, а савки е способности, а сара маре, сине чаве исто со бут шукар гилјавена, а мола геле џане, а тоше, нешто, А више бут џене која дава. Да, на сине бут R&B. Са исто. Исто, исто. Поише учесници, исто. Јасно, јасно. Са е тоше. Низ цело Македонија скоро родинге нешто бут појавер те хелети гилјаве, нешто бут. Ола мангле размер таро светско ниво. А мен сара екипа, точно, си ка гемленге, од ова со ола родена. Точно, точно. И нормално, кана од првин нашите вака дека на немаме трема, трема и си ту публика, дикена си не со гости, со кова са. Ама додека починил и музика, ме мислинава дека баш агео бенд таро, Робер Бирбилов. Аха, Робер Бирбилов. Оја. Ov i talo producenti, producenti, ema, leskiri ekipa ote so sine, ola bašage sa so gitara, bumjevi, džez, kova sa. Em, mislinava дека odova sine ko YouTube da čhivge, kerge sa. I but šukar sine, kraj mi erivar giljangljum la, najnormalno. Em odova sine posledno, em dikhava sine ki sekoja gili, so giljavava sine, ma varijacija sar koristinava sine publika, kerela sine kova, o žiri, marela sine but pevašta, znači, odova sine mange sar znako дека prihvatinela nešto. Ја расположимо hari te giljave ili? Pa na baš. Na baš. Ајде, nema te zadina. Baš kadaja gili nešto problemi ko kanali, pošto Da, da. Pa na, ako Mare si na snimimo, za žal, phengjum tuke. Oja, vakergjan. Ništo, ќе јаве прилика ka giljavola o Dževati. Obavezno. Dževat, nakhavea o dujto krugo, da? Oja, oja. Sar slučinela pe odova, znači, pale isto metoda. Znači, me giljavava mange, me mora te iranava ki Bitola, najnormalno. Znači, dozvolinena mange kozom so šaj. Paralelno, hem vojska, hem giljajba. Sekogaš više mukena ma sine, so bilo te vakerav lenge sine, odova sine baro gubenje vreme, me šaj sine te džav samo manuš vakerela. Potpiši. Ako trebela dža, vakerela, nae niso problemi, na, vakerela, na. Aljam dobrovoljno. Me aljum dobrovoljno, na alo mange potvrda khere pa te kera ma asfalto ili nešto kova, na, ka džav me dži o kraj, na, ne. Samo tumendar vakerava mangava, kova ka ol ma asavke bukja te muken ma, duj ili trin dive me pale ka irana ma. O manuš čudinela pe, vakerela, nane problemi nisavo. Me irasaljum pak. Aj, vakerava, glasinge, glasinge. Me važno odova so sine mlo, te sikavav le više. Ova, iskažingjem le. Nakhla, soske akana mora te nakhel adala sa o bukja tari celo Makedonija te nakhen, džala periodi odova, periodi, da, da, da. I dodeka nakhla adava sa periodi, pa o glasibe pale, pa pale te odvojnen, pale te keren. Krugo palo krugo, krugo. Oja, ama akava sine više posledno. Akava sine više posledno. A završingjan e vojska ili? Na, panda. Panda. Znači, pa kozom služinela pe sine? Šov, šov, šov. Šov masek. Me sum sine trin masek odote ki Bitola, pre komanda više dobinava kariga. Ko Skopje? Na, ko Prilep. Ko Prilep. Oja, Prilep pre komanda. Од Битола е последна трин ко Прилеп. Прилеп, да, dariga završinava. I pamtinava deka sum sine ko Прилеп, ko Прилеп, soske panda sine trajnela odova, sar e but, da, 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 but manuša, ni celo Makedonija, znači, džala pe sine segde. Me važno mlo delo završingjum. I koga alo vreme te baš o finale, samo de žene, znači, ko finale khuvla pe de žene, mukle pale glasive. Em tokmu mislinava deka sine noemvri, zvoningje mange. Pale dikhava, zvoningje. Soske šaj te zvoninen nekaske te dobinen potvrda deka nakhuvgjan. Nakhuvgjan, da. Da. Na džanea so ka vakerel. Oja, so ka vakerel. Adava momenti tresine. Доволно, доволно, soske nekaske mukena poraka, poradi nedovolna bodija ili na sian delo taro em dva. Džanea deka nakhuvgjan, više za finale na sian finalisti. I mange koga zvoningje, samo taro start vakergje mange, Dževat, tu sian ko finale, tu sian jekh taro 10 finalistija. Sekaske vakerena jekh taro. Jekh taro 10. Na, oča, čeliš, aj, nina tome. Pa da, aj, taro but učesnikija, stvarno uspeh akana, realno. Ko nivo na Makedonija kerea lafi, tu te khuve megju 10. Em but javno vakergja mange. Tu sian jekh Rom tari celo Makedonija, so khuvgjan ta jekh taro 10 finalistija. Da. Me osetinava deka sine mo srce ki klo, vakerava, nemoguće. Dali adava jekh taro najradosno momenti ko to životo? Sarna, zvoningjem le amalende, phenava, čhavalen, me khuvgjum. Oj, džane, ola otkažinge, soske ola poviše rap kerge, džane. Da, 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 rap njenas. Abe, čače li, oj, vakerela, mo phral, vakerava lenge, me khuvgjum, phenava, taro sa akala, me khuvgjum, super. Phenava, ma se kaldine, ma še sa o gilja beše, na pali man, oj, akala, nae problem. Zvoninava khere, vakerava me dadeske isto, phenava, čhave, phenava, khuvgjum ko finale. Dikhe te delini radost. Oj, zvoninava me najpašinge kola, phenava, so ka kerav pale, akana ko Prilep sijum. Akana ola na džanena baš akala bukja, o slučuvanje. I javinava amalenge, vakerava, molinava tumen, soske me sum pre komanda ko Prilep, ako šaj, phenava, bičhalena pale akate da te šaj te ova oslobodimo. I isto kova. Isto procedura. Oja, isto procedura. Dobro, da, produkcija bari. Da, produkcija bari, više sine but poznato odoriga. Ама više sine da tut javna nastupi, oja, da oja, oja, i televizija, najgledano televizija. Точно. Ајде. Сигурно препознajnena tu sine ko. Em isto vikingje ma ko razgovor odoriga, da, vakerela, ako trebela tuke poviše dive, nane problemi, što mu sian pejači više poznato, vakergja. Da. Ka oslobodina tu, vakera amenge koga tuke sar potrebno, phenava, intervju isi ma togaš, nastupi isi ma togaš, hem o finale, phenava, talo 12, setinava ma deka 12.12. sine 2024. Da, da, da. 12 декември, 12. Kase najviše družinea sine? Sekase. A da te. Sekase, sekase, sekase. Amen so sem sine o 10 finalistija, skoro Секоа диве сием сте заедно, џаја сте ки кафа. Соске мора те појавинамен сте ко Злакуќани и ленгоро кова сине и продукција со кедаја ме сине, пред те џа негде, пример, ки ленгири сметка џаја сте ко ресторандија, џаја сте те беша те кера, те шај сар подготовка таро дова. Е, па, тоа, тоа. Оја, скоро џаја сте сегде. И мора тоа керав дека сека се дружинаја ме сте, хем сине бут шукар моменти, дури највише со свиџинела манге, манге со свиџинела пе сине, трудинаја ме сте со Дарко Димитров та ракај ка баланс са и музиката керал манге. Аха, тогаш, да, значи, одлучинена песни о гилја. Значи, да, према стили, о начин о гилја, васкоро, соске, со најфино кога ме леске мукава сне мле гилја со гилјаваја сине, таро ов дикела дека бут сне пашло манге о индиско за стили. Тоа ќе сакам глубе да те зададинав тари баш индиско стили. Ем ако преметинеа ки последна ноќ со тебе гили сила савко, тимпанки, сила кја савко индиско стил, а о стил тало R&B. R&B. Најнормално. И ем вакерија мега керав кја савко стили гиле баско, туке адава пашлола. Пашло. Ем, кога почињем те снимине гили мукљава манге чаве урне ве сане. Кога што добро, професионално сними бе. Бут шукар, бут шукар, бут шукар. Са јадава саунд, кова, са о текст сине тари Елена Ристевска, ој пишингја. Ој пишингја о текст. Ој пишингја о тексти, ој. А и мелодија сине таро Дарко Димитров, сар те гилјавала. Меѓутоа сине ари промене соске о стили ленгро сар со гилјавенале, наe исто, на пример, сар ко мло. И мелодија сине ленгри, да, ама ари менигема да ко мло стили за те добинело дова сар месо. Ама туда, значи, сар месо лилјано удел. Туда лилјано удел, кога да. Ој, ој, ој. Ема, џане, најинтересно сине кога мангена се еден пратичи вокали јаве раџене. Ој. Дарко гилјаленге на моков, а керо гилјал песке са. Са. Ој, гилјал песке, соске ов џанла се таре амаре романе гилја. Да, да. Гилјаваја сне коркори. Коркори, коркори клана, не потреба јаве раџене те еден ленске, ка гилјал песке цело гили. Ама мислам дека Алберти да ти си легнел. Ој, рап, рап, ој, ој, ој. А да те си не гили, баш. Ој, финално гили. Точно, соске ке одола гилја, придружна вокалја дала сине Јаневска, Андријана Јаневска, Андријана Јаневска. Сине Каролина доте, кога гилјавава сине. Добро, јако продукција сине. Каролина, да. Сакала македонска артистија беше на сине, пале да. За жал веќе на постојно, ем, да, продукција. А и хореографија, о настан? Амен, амен, амен. Ту амен са, амен са. О патики, кој как. Са, са, да, таро Ашер, значи таро јавера спотија, плюс таро амен да нешто додангем. Ема, дикаја дека нешто фалинела сне ки гили. Нешто фалинела сине, џане, пенава, те чива Алберте, за рап, јек шужо делова клака ка правел бутем, соске ови црнечко стили силе, јасно, јасно. Дарко кај ја шужиде. Ем јавен ге пелеске да те шајте. Кастела, Алберти пенава. Ја, Алберти прифатингја. Без двоумење. Со керија лафи, Поздрав, Џилис. Оја, ѕвонинге леске, ем ова, ова кла сарна му прала, оја, одма ем сине амена савки хореографија, кла џеват обавезно. Сар сиам задоволно тари поддршка, а два периоди таро Рома. Па, сине бут шукар. Сине па дик. Кера лафи ки цело Македонија. Оја, оја, ки цело Македонија. Поддржинге ту, па, на само таро Рома, сине таро Чибане, таро, оја, оја. Сине амена савко име и презиме, можеби мислина дека сум сте Чибано, да, ама ме вакар ги јавност дека сум, дека Романо. А сине фаворизирање? Сине. Дикјолајне дека о Ламбе ка добино? Сине, сине. Сине, а? Џангјола песне таро старт кој сар сој, ама ме на тоа очекување. Ту кова место освоња? Ме трито сум сине. Трито. Па висок успех, значи ки Ме на очекување тогаш. Мислам дека јек џувли па не сине. Натекнела ма кој. Ама О Ламбе сине победникот, о прва тринта, о прва тринтана и кера. И, а дој џувли хем о Џевати. Ој, о прва тринтана сине. Сепак сиан задоволно? Па добро, окей. Генерално. Окей. Дик, о гадже да, сарине пишинена сине ко коментара дека требиња те добина. Меѓутоа, ме навлегуинава ки политичко која. А тоа е политика више. Бари политика, точно. Дикиндири дека и тани политика. Одова сине бут. Со камен нос некото животот те освоиње сине прво тан. Па, освен со кога продолжинасниот договор повише, ем побар успех, повише популарност, секако. За жал, ем два продукција си немаме само трин берш сум сне ленца. Нашти вакера дека ко трин берш на сине ништо, нормално дека, амен мора тоа крав дека сем сне ховавде. Соске, англедер сине аменде о форплей, ленге да требингја те керо песне бут гилја. Тачно. But натрупиња пе таро ек пут, ем скоро никаска на керге ништо. Значи, but учесникија, but победникија, уствари, секоја победникија таро форплеј, керге ленге само јек или ем повише, ола ни спотија, никола ништо, во меѓувреме амен да. А, тумен веќе, да, ем повише насочиња пе кон прво тан со добиње о ламбе, повише леске керге. Ем. Значи, лен сине ле пе, па дик, дик, Елена Ристевска сине, ем ламбе пофорцириме. Лен сине повеќе унапредиме. Тачно. Ама интересно со амен на чилема кате, соски амен почињем те кераме ге коркори после гилја, нели, џанеа со бексо, Ја, кана чева, кога иранеа ту е бексоја, да. А ти си ту шужи гили исто бум со керала, адаја гили. Адаја гили туке. Несудена. Тогаш сине о споти да, за тоа време. Атракција сине, атракција сине да, да. Па, амен кергем, значи, амари продукција сине одова, амен на сем ни со М2. Сар авија ки соработка со Бексо, ќе пред те продолжи. Па, Бексоја, дикем амен да те, значи, овде сине учеснико. Оја. Добро. Ем пало М2 кога добињум, нели, нормално, трито тан, вака ја, шај нешто те кера заедно, и си амен амаро студио, ка поможинав то клад, ка кераме нешто заедно. Вака ла, ем, шај те соработина. Ем, нае проблеми, окей. Диклем дека таро М2 на продолжина договора, нане ништо. Пало дова, ајде кергем јек проекти Несудена. Така. Сине шужо проекти, ем, спотеја кергем. Шужи гили. Ем, адеја гили, дале гили. Дале гили, мислине, ој ангел ту ќе Дик, одова сине панек, панек, Одскочно да. Да, да, панек, со шај те сикава нешто кога џеда. После, панек гили кергем Крив сум, знам. Да, да, да. Одеја да, сине амен па на три-штар гилја. Сине лен успех, сакла гачкане гилја со керге. Е, па, амен сием сте само тогаш соske таро Рома кога требала сте некој те џал кога џете настапине, лоро, дена сте преку М2 продукција. Јасно, јасно. Например, ме учествујум ко ек шужо панек проекти, Заедно посилни, на џанава дали сетинена тумен. Тогаш, зарад те смиринем пе сине о страстија, нели, помеѓу национална база. Добро, мора туен сине Рома, гадже, чибано, да. Тол, кава се гинала пе маѓа, кава, ама путо дамна кава исто. Да. Проекти сар Наше мало и сија савке проектија за учествујум мултикултурно, мулти... Точно, кергем гилем, споти, да, да, супер. Сим сне ме, о Адриан Гаджа и Маја, ем пане Каракли, ем пане Каракол сине бистригум Владко. Значи, веќе сијан препознатливо, да, кога да, да, да. Пањата, вака, кога да, проекти сине шукар, оја. Да, нормално, ко сакала проекти со сем сне викиме или, мора те напоминам, настапија со џаја сне те гилјава, сем сне хонорарно платиме, поштено платиме. Џаја гилјава, ја ке завршнија то гилјаве, платине на тоа и готово. Значи, со М2 џаја сне скоро низ цела Македонија. Аме со сем сне прва трин, така финалисти или прва трин цана со сине. Џеват прва пари заработиме? Што кергјан лен тарем, која сума сине и прва? Па, акала сине, мора тоа керав сне таро гилјаве, ама амен лаја сне пари англедер да таро Каритас кога ќе лаја сине. Значи, кога џаја сне, некаске те настапина, мате бунинем пе, или кога џаја сне те кераја гере настапија, аја, аја. Значи, амен џаја, келаја ленге, ем добинаја, ме ги сне баш одова хонорари. И кола пари прва ѓа сар солиран ле? Па, лаја, дик, тогаш сине, нашти сетина, ама дали сине Марке или Панда, нема врска, Панда, ама оја. Дине. Е, па, мислинава дека кога настапинаја сне, лаја сне 100 марки. 100 марки или 100 евра. Па добро, што же. Нема, мислим, да, да. А ди ракли, нели? И германска. И манушниот и марки, мислинава си, ја кана мато, овав ми дали сине Панда, о евро тогаш од ова периоди. Мислам дека ко марке. Ко марке, или марке сине. Сине, ко марке. Да, да, да. Хем, најнормално, братски, са со лаја сине, кај било те, Со кинјан ќе дале парен, патики. Тева, акава мора те напоменинав, дека кога џаја сне те гилјава, или те кела, бари поддршка сине амен ги о Геге. Джинс. О Геге, ама о Геге. О Геге, Геге Демировски. Значи, кераја леске да селами баро. Синеле, значи, поможинела ме сине, секогаш бешела сне пала менде, оја. Значи, вакела сне џеват било кога. Тоа ту не само настап. Бешава пала туте, шеја, са, дена ме сине урава. Значи, хем амен кој ќе клева сине. Право спонзори. Спонзори, амаро, да. Браво, супер. Хем, ка случајно пе, те џа подутрин дивете настапина, соски си модна ревие да, кола, хем са амен ге платиме обезбеден кола. И џава ко Геге пена, како Геге, молинава ту и си има пена, трин диве ка настапина, дори ка, слободно. Ајде викине група, трин диве ге, трин различна шеја дела ме сне са. Ама ирана ја сне са со требало. Со требало, да. Ова време е парадео, Бут шукар сине, бут шукар. Оја, оја, бувле уравала песни. Џеват, сијан сине препознатливо ко тиро урајба. нели? Ој, уравола пе hari po buvlo, po sar ko Ašer, but mangava sine. Kotar pratinea sine, taro Ašer, baš? A dovo stili gat, majcu prav, šešira, palo perio, ko anavo kaišija pirena. Ko anavasno kaišija sine but aktuelno. E, koj čelot ko anav ili tu sar avela anav Dževat Star? E pa taro M2. Taro M2, da. Dževat Star. Soske koga sar na Dimakija čige. Oja, oja. Претежно авела таро Дарко Димитров, ајде, легендо, ѕвезда, сега си, ѕвезда, Dževat Star, сега си Dževat Star, vakela. Сега си легенда и otar ačhilo, džanea, više ko gilea koga počingjem više amen te kera amenge o romane, ajde ka čhiva, mandar taro Dževat Star, akaja gili specijalno koleske, specijalno kaleske, ma od togaš nakari ačhilo sar umetničko mlo anav, најнормално. Ka puče li te puče? Aj, me ka puča, ajde. Pošto ovako. Alo, mange so. Okej, okej. Ajde, Gjube, puči. Na, na, puče, ajde. Ka pamtinav. Sa e o gilea o Milena, sa i tane šuže, ama tuke agjaar romani gili kerava lafi. Znači, agjaar, o Milena ta. Најбаро проблеми talo amenge odova. Koga pučena amen, aj koj, abe tu sa isi tu but pherdo gilea. Ama koga avela dži ko momenti te vakera, koja ti e najmilo, verun ma deka našti te. Ama agjaar osetinea ili primera dali gilea palem bum kergjan ko Roma, te vakera dali gilea. Abe, ili sar eke na pregledingjum to kanali. Na pregledingjum to kanali. Te dikhav, džanea, o gledanost, jasno, jasno. Ama agjaar tu so mislinea deka adaja gili prifatingela but i publika. But mangava sine koga ikiljum, mange so mukhljav vpečatok. Me giljagjum ki amare koncertija, but šukar. Međutoa, šužo uspeh sine mange i gili kas gušingjum, kas čumingjum, koga giljagjum la ko koncerti, adava sine, mislinava, 2009 prema 2010. Folk hit, folk hit sine odova, folk hit. Kas gušingjum, kas čumingjum. Da, to, taš. Aj, продолжи, продолжи. Adaja gili but šukar sviđingja pe ma, me čudisaljum so ki celo gili. Koj kergja tuke adaja gili? Adaja gili pišingjum la me lično, a programiringja la o kako Severdžani, rahmetlija. Da. Vakergjum leske mora te la te kera nesavi gili, te izmislina šukar. I edinstveno agjaar gili prvo melodija so alo mange agjaar, a posle o baš agjaar upral sa kergja, kergjem la to top, sa pako. E, phena pa, sar te iklol, neka vakerel i publika. Verujnen ma deka isi panda adava nastap, nekoj so snimingja u live. Emisija, da. Isi, znači, isi, sigurno sar folk hit. Oja, taro folk hit. E čijaja nešto. Точно e čijaja, hem ako primetina. Ами јас сум челови не сар игра. Oja, agjaar sine mange, koreograf. Ki koreografija phenava, neka stelava da tharva kerava, za Zoran Dimov phenava, Dževat, mora te kere nešto. Neka stele, agjaar hari džuvljaja, sar ama te iklol sar korkori celo vreme, džanea, mono. I le neka vakerela agjaar, ajde, kergjem e proba, em super, džanea, ko sar holjame, kirane tumen dumoja, nešto, ko tlo stili prepoznatlivo, tu nešto izmisli. I vakerava, čaja, phena, tu pratin ma samo, me, ka kera, ajde, na džanava sar ka iklol. Phena, tu beš odoriga, me ka iklol, ka tute. I taro start samo so, me ko početok normalno, našti šunea o aplauzija sar soj, soske otposle koga dikhlum sar snimimo, znači, ki celo gili pandž puti aplauz dobingjum. Oho. I mange odova so, džanea, sine mange. Znači, adaja gili tuke agjaar sine, te vakerava agjaar prifatlivo, em mukhlja mange vpečatok, koga dikhlum la otposle ko live nekoj so snimingja. No, okej, super. Odeja gili mange kerava lafi. Na, ama ča se šuži gili, be, tani. Ljubi, to prašanje so sine? Ka pučav posle, adava kana javer prašanje, ni sine. Spomninea folk hit, ja, eke produkcije, M2, asavke so otkrinena talente. Дали потребно avdive nešto, dikhea potreba avdive, bašo poterne generacije, nešto asavko te slučinel pe, te organizirinel pe? Mislinea ko gadže ili ko Roma? Ko Roma, ko Roma. Sebepi veke folk hit nane, ke nane amen savo talent show. Pa nane ništo skoro, da, više sa prepela. Dali isi o terne talentija kaj te istaknine? Pa samo adava kerena le preku socijalna mreže. Dali dovolno adava pomožinela? Isi čhave soj talenti, to mislim. Na deka na. Меѓутоа нане but džene ki amaro stil. Znači, tumen džanena deka osven men em o Šekil sar so giljavaja, nane, našti te vakerav deka javera čhave nane len glaso baš akaja buti. Tu šaj sa te kere, ama nane istrajna, nane te terine. Повеќе talo ko narodna, можеби isi len asavko but šužo glaso so odgovorinela leske bašo adava stil. Alo, me palem ka vakerav, o Devel darunela nekas, tol samo bašo akava ka del tu odova zanati, odova. Jasno. Me vakerava, isi but talentirime čhave. Šukar čhave so šukar giljavena, меѓутоа panda so nane otkrime. Кај шо неле, на пример, ко YouTube шо ги апе, јаре, да, со и бут шукар, можеби на неле волја ти тол популарно, тол или не знам те сниминел. Ама дали фалинела не само са по проекти со ка доне можност со ти истакнинел пе целосно? Па, можеби те пробинел пе, ама баш адава требала те беше мануша, са глам. Проекти, ја ти керел. Ое, на пример, некој со таре маре музичари, некој требала те керел одова. Со и силен студио, со и тале некој таро најшукар. Сниминел пе лески. Бара проекти, Ем, акава тало е таро најбаро проекти, ем одова проекти, им хора то организиримо са што требало да пријавимо. На крај кира нама ко прашање со мангу те пучав. Дали о Џевати те гилао сине народно романи музика, можда ковол сине поисполнимо или акава исполнинела ту сине забавно музика? На сиан со чема ту прво кога буџене вака на снимање. Да. Мука кава бе, дико ти си паре веќе, абе, мука кава, дико ти си. Па тоа марода. Ама на ракава ма сине ке одова, али ове, ем, џанеа кога нешто мангеа ти волја то судно нешто те кере, кога веќе починија то открине до таленти сој туке, со ту одова керла ту стекно. И акана те рупине негде, а врте со можеби на дека нашти. Ама на осетинија ти на вас некој момент од ја потреба те шај те кераве, поише дали не јас некја каја. Ем, до денес, мо дадава керла ставе, дики авера со керге, исто гилавена сине, Да, да. Ама дика кана, а керла мо да туле мануша. Ема, ме на кај нама баш од ова, те вакеравт ке пеено, соске. Сине ту понуда, конкретно не са оркестар, те аво те нудинот ке. Дик. Џева тука оваа ми ги пеачи, та почина народно музика. И си, и лагјум кој со сине на фолки, туку, акала која керена, са тоа керава да, нели, која џаја ко ресторанти, а секоја берш, ромски бал, извини, ромски бал, да, да. И си некој хотел Континентал, и си нема понуда те џава, дари га, ајде, кога, тар, мислам некој БТР кергја и на жена, кој кергја, на мангава те хова. И си нема понуда те џава, дари, па, окей, окей, ајде, ка пробинава, ама пена, најде гилја, ама ја кана гилја, пена, мле забавна, пена, ка пробинав те керава, измислина манда, не се гилја, таро, Сплети нешто. Сплети кергуманги таро сао пејачи. Со та, пене. Берна, термини, сија, да вако YouTube, да шеки. А те шуња, да. И Газоза, оркестар Газоза. Аја, кана тема. А дава, дава, дури гилјава ги ек пала кој град. Со пене. Ова. Ем, шај те потврдинавт ке пало дова, дека веќе нема оркестар која џеват. Бе, ту соч керем, кога купко не со оркестар, гилјам народно чаве. Растурва керла. Цело сплет. Ова, сплет таро 30 минути, народно гилја. Гилја, јомани, са, фино. Со текни няма, со памтинава. Да, не, ама џане, ја. О, искуство, кела беске стола, со џаво, ла, да, башавена, со гилјава. Ла, браво, бе, кога ту гилјава, са, кога кере, ману, чел беш, талки кој е. Починва керла маги, во касо, кога гилја, бе, народно, кела, купко не со оркестар. Керо оркестар формири. Во топ, 30 минути, кела, гилјава, бе, браво. А, на, ме пале, Најисполнила дава ти Ме душа. Спотија, ме гилја претпознатливо, че нема леса. А, Џеват, ки ти цело кариера о гилја, дали да не пишиме са тута, или си ту некој плюс опишиме? На, скоро са о гилја џак на со пишинавален, пишинавален. Текст, значи, не, лафи, о текстија тале самли. О романе гилја кера. Романе, романе гилја, стриктно романе гилја. Евентуално, ако керава не са индиски гили, тоа плагијат, шај те лав нешто. Керав, те керав ла ковер, ако се џела пе маги. Да, инаку, тексти ја ба керава. Аја, тексти са тексти, вметнинеа од тексти според и мелодија. Пошто амаре гилјата ле керде според инструментал, ме пишинава и мелодија сар ме осетинава за те градинава о стили. Значи, мле гилја са на не плагијат, значи, на не чордикане. Значи, пишиме сар ме со мангава ти гилјава, бе. Значи, си гилја со и тале ковера керде, ама бутари. Бутари. Да, иначе скоро са и ме албуми, ако шунеа са ме албуми, со кој YouTube чивде, повеќето лена тале са изразиме чувствија, кола тале со е пишиме ко темел сар ме со мангава ти гилјава. Шај те лав тактија таро, окова штар тактија, стар тол и, јасно, и јасно. Музика, тоа. Да, да, мола са програмириме. О текстија кои пишиме. Ме, ме. Значи, са и тре. Са и ме. На ето нешто, На. ја верен да На. текстија? На. Скоро са ако премети някој гилја, А ама инспирација котар добинеа, ја највише, те ова, пишинеа шукар текстија. Интересно. Абе, дали ци идеа то негде ки страна два периоди? Дик. Само Или таро животот, таро Бут мангава, моментија. Ме бут мангава си на студио, ме си по цело диводова. Џанеа понекогаш казвам еден манга, ајде, џаја ко студио те пиши на гили. Манги на требала сне бут време, верно. Значи, манги требала сне пола Пола сат, 45 минути, максимум 1 сат и ме пишнава сте гели готово. Хем гиревава, хем керава сте са. Ај. Хем са измислим одово. Значи, шај ти да инструменталка, не котар, било котар, било дали не савира. Ама на гилеваја одова со овој гилевала. Значи, гилевава нешто скроз јавен ме осетинава ти гилевава. Ја да гледам, агјар метнинава мле чувствија, хем агјар градинија тло стили гилеваско. Џеват, освен о гилебе, освен о фудбал, пинг-понг, кошарка, со isi tu јавер и публика гја со на џанела, агјар талент јавер е буќа? Па, искрено, на џанела со тоа керам. Освен адова со спомнињам, физичко бути на керава. Нашти керава физичко. Важно војникот си јас. Војник, важно војник, војник. Керава ки влада бути, ме сум IT, ко IT сектор. Супер. Ме сум техничка поддршка, на сум администратор нормално. Ми бути, а ке гјар бешава цело ден на компјутери, срединава документација. Мава ке, мава ке трава, ке леше, пешке, срединава документација, архива, пак сум кој крајне, иранава макери, миксуинава, гилјава, пале, пале. Ке си студио, пале, иранеа тоа. Пале активен, точно. Ој, ој. Значи, са што ваким ко почеток, додека овозможила ме ги снема како се граѓани студио, на си нема потреба те керам. Соски са си нема ко располагање. Макана кога мангава то, за да те на сметина, те на досадина јаверинги, а ја решинум те шај те толма, но лично приватно им те керам ги гилја панда. Нормално, ко наредно периоди си доста гилја со спремиме, си проектија, со мора те завршинавлен. Акана на женава далеко ен спотеа, мислам дека хари са кол потешко. Кол со поси камари. Жанеа ка требал локација, ка требал танаем, са два одвојнела време, ама на нема време. Мора хари баш фамилија да, и бути, јавера да оврски. Ка потрудинаме со шај те мука гилја, кој ен кој YouTube е достапна кон канали, више доста жене џанена, дека три-штар гилја веќе тале во кле кон официјално канали, кај соработка, ка продолжиме понодори да, ка мука понодори да гилја, кој информириме сарине. Преку социјална мрежа. Интересно, Џеват, со ке вакереа женимо, о Шевкети исто женимо, Алберт, ама тумен ла мануша, родеа група со ине активно група, бут беа. О, рап си не бут активно, брате, ваке, бут си не. Билам, тумен си таја кала музичара, поактивно, шунеа си ла гилја, ама тумен продолжинген, продолжина, панда дале гилја. Панда е музика. Точно, точно. Само тумен о три. Па, шај те ваке рафтки дека о Шекилтело поактивно. Ој, да, ој, ој, поактивно, џаларски супер. Мора да керав пофале. Поздрав. Те поздравинаме прали исто, е. Џико Алберти да, џике саме мала. Сари, не, сари, не, мала. Каса са си нету соработка, ете веќе ќе спомни, не. Сека се, богајте ли секогаш. Шај те наведи, не. Ола секогаш тале ме праља. Ме касе со бариљум, да. Касе со гилјагјум, мене сум пристрасно, мангава саринен, без разлика. Да. А мен барилем заедно, ем одвингем шукарда, одвингем ношната моменти е нормално. На кагема савкеда периоди е. Нормално дека мене сне бут паро Шевкети кога гело песке. Кераја лафи кога, да, гело дори како странство, на есар те те покринале некој. Значи, мора менге помош акана, мора ачилем коркорите кера менге музика, коркорите снајџинаме. Значи, леске да, леске да насине, леске да насине колај џанеа, џаја више ки јавер пув, па одвојнија тоа, ама лендар одвојнија тоа, ама сепак кога власине, пази, кога власине, пале ке дајаме спреминаја сне, леске да, ка леске да гилја, ко леске да гилја, ме сим сне пале присутна. Ако ме сум сне М2 продукција гилјава е. Кога вола сме пале, пале сем сне заедно, амен. Амен никогаш на диклем од ова. Дали кој, прото че вокал, дали, а, ке гиар, кој сар кола, амен ги сне битно. Те си, успејнало проект. Те си каламен кога џе кој си. Ја. Ем, о, шекила додека си некаде си кај јапе бут шукар, ке сар ко светло, те си каламен, амен да сарома, те, дека шај кераја кала буќа. Значи, ме сем сте активна, кога сем активна сем сте ке савки група, ем плюс ке савко стили гилева скоро сола панда, панда да нашти гилавена, гер ниту шај келена да сар со кераја сне амен, нели, ке дава периоди. Само за жал, ме кога керав пале, ме сем сне дискриминириме ки страна со сарома, на мукена ту те џа. На мукена ту те џа англе, на мукен ту хари, кој ем толку. Повише нешто. Џеват, спомнињан дуј пати е како се вреџанило ки публиско околу. Шај ли адла моментија, хари те одвинеа менге, те објаснине, сар тумен кедена тумен сне па два студио, котар идеја да те џан. Чаво, мамо, школа, мамо. Соske реално but чаве, but чаве кога дава студио. Од ова периоди, џане, кога почињав више о рап, Да. Шај тоа керав дека и како сега џане си, нели, највише бути. Соske анајленске сне мануша од отем. О студио сне, нели, се скроз палал. Коте, која улица? О кај со Мусто. Да. Карши ко Мусто. Ај, да, те. Оде јас не сар, сар тикни на шито крав сар шупа, ама си не сар би градимо кера, гјар тоа кера, најдобро. Студио. Тоа. Студио коте со северџани, да. Сар група по англиски миналаснија те да. Пе музики. Пе музики. Нели, ов си не познато со група Емран. Емран, Емран, бе, Емран, значи, а јас си не. Сне but познато англе, да. И ов сниминала сне можеби 5000 дарига да ла пе музика со требала и кога ќе јас се снимина, освен со гилава сне партинат комуно, јавер студио, дујто студио си не више са лесне. После ово уло. Значи, ово уло хити. Лесте ќе дајаме сне скоро више. Колку си не о, те снимина ќе има тоа време? Па дик од ова време 500 денари снимина јас. 500 денари. 500 денари сне. О, о, о. Да, егили, 500 денари сне. Па ќе се, ќе дискографија цело. Си не пред сеа мало, мало. Ма и некој паре ги омануш. Више паре. Ја, кога си не символична цена, but мангела, оја, but мангела сне те поможила. Поготово ман, Шевкете, Алберте, Панда. Поможила ме сне, but ја ту менге о студио тало правдо беше. Правдо. Да, мамен секогаш кога гилјава јас не, платина јас не, мука е, дури вака ја керем повише гилја, ма дикем кога паре. Ти шајте, само продукција, ти џана гле. Браво, значи, ме, џанава дека ме албуми о последна со кергјумлен, јеке му стоја, ја вера дуимле, дури од ова ресто со дуимле ирангја, ле, ја само нешто бутари вака на, ајде готово, то, добором треба. Маровило си ми, да. But, верувам, but нашти, са тоа керам, нашти те одложи на мене од оле манушија, ме си клиум не став са. Ме си клиум ко студио сар те. Фактички си клинени студиско бути. Па ме си клиум сар те. Си можност ефтино те. На само тоа, си клиум и музичко продукција фактички. Ме беше дорки леа, дик сум сар ми сунјала, со керла. Дури кога авена сне јавераџине те снимине, кога си ле but уморно, како северџани, пенамо џасов. Ту џасов, мека сниминаме, мека миксунам, кога ќе завршинав са. Значи, добором си неле поверење ки манде со, едноставно, сниминава сне манушен, миксунава си не са, ки крај ка керава сне о мастеринг, кога као, тап, аре нешто ка чепкино, супер. И кава и гледа. Значи, ме ва керава. Ама да, само туки, ако ме, за мен ја ме ва керава и вистина, дека са обуќа со авдиве керава лен, тало благодарение леске, соske јас си клијан те кере о ќуби измути. Значи, за да те кере, те снимине музика, треба ту систем, треба ту проекти. Треба ту асавки бути, за да те си клјовела, те џане, о ефекти асар, кој ефекти, сар сој, нормално, први нашти кере од ова. Треба ке берша. Ема два искуство, авдие исплатено. Миксуњавам. Само шај те ва керо дол, те ле нешто. Ој, ој, ој. Мање си не but жал, стварно but жал, ама, давај. Ра, давај, о животот со тоа, некој те мерел, некој те бијангел. А мен кога добингем и вест, мора тоа керав ке кога сниминаја сне гили ко, сем сне ко Дени. Студио Дени. Студио Дени, оја. А, звониња ме о Шеро. Звониња манде, мислава дека касте звониња дали кој е Мрани, братучети о Ембој. Мислава дека оја. И замолиња ме те шај те, дава те поможинале кој е дело кој те сој си сар R&B, ариџане. Те шај те поможинале те пишинале скио тексти, ма савки мелодија. А савки гили си неле леа. Ленцар заедно со требиња те си неле споти, значи, о Ембој, емов. Ем, ајде, ова керо, на, окей, кавав на не проблеми, додека гилјаваја си не, ема, ја добингем хабери дека могу, ем, си немам ги but пара, си немам ги but пара. Џева, најшужо диве ко живото, иако и си but диве са мануше ко живото, ама ги арта чола туки најшужо диве. О, најшужо диве мање, керава лафи. На само прво диве кога женисалјум, туку кога добиѓуме прво чај Елизавета. Оја. А дава си не чувство со, на жена, нашти те. Прво максаме, сад нема херна. Нашти те опишинеле соske неопишливо тало, нашти те. Едно те опиши. Оја, едноставно, и да, така на жена никогаш, соske ко право тало, ја вераџи некога на неаме чаве, да, им кога нека си сива кла на џанеа сади тоа ту чаво. Без разлика дали мурш или џули, ема мен само шети шунале, тај херате ни кале, ако Mange phenena na džanea sar i te ove. Точно, džanem se. Kana amenge vakerena, ka dikhe ka ove paposa. Amen čhave isi amen. Секогаш vakerena, ko tu čhave, ka dikhe sar i. Ne, phure, ote, ne, ama men na laja da zdravo, ne, na laja le sar. Aba, ajde, na koj, koj, ma ka džanav. Ama точно е, ова е тоа точно. O dževati dali talo strogo ili koj postrogo? A, me. Tu sian khere postrogo? Pogotovo plus koga isi tu čhaja. Mangava te ol sa pod konec. Me sium jekh roditeli so džanava te pružinav sa, ama džanava te kratonav do zadovолство. Значи, sikavdo šukar i religija da agjaar, te vodinav jekh šukar redo, neli? Prvo me sium sar soprugo, neli, dat, kova so isi le odgovornost te vodinel o kher sar so trebela, soske ako na vodinea o kher sar so trebela, o brako džala ko različno pravci. Na samo adava, o čhave da siklona taro roditelja, porano ili podocna, ka len različno pravci. Za da te na slučinel opet ova, mange kerava lafi, i religija sikagja ma te anav šukar odluka ko mlo životo, te primeninav o načelja so adava sikljovava le, hem ako primeninea le ki praksa, isi ko baro rezultati. Sar so vakergjum, strogo sium, točno, ama džanava but sigate da te mukljova. Ako hari rovena, Gotovo. A te više. Ama, ako e talo pod zasluga, ako na šunena, džanava te kazninav. Soske džanava te lav le da telefonja, em po trin dive ili jekh dive, isključimo sa. Soske, primer, nane šukar ocenka, kerava lafi baši Elizabeta ili baši Lučija. Soske akana isi amen e dnevnik. Da, e, roditelsko sa dikhaja. Vodinea. Ola šaj te hovaven, isi ma petka, isi ma četvrka, ama akana talo sa e onlajn, džanea bare sar džanava kja, khuvaja amen sar roditeli, khuvava andre, ki lengiri nastava, dikhava sa so slučinela pe andre, a, Elizabeta, isi tu geografija keco. Neli? E, akana, lava tu taro telefoni, sa dodeka na popravinea kava, tu telefoni na dikhea, non stop ka učinea avrijal, 15 minuti ka ove avrijal, 15, 20 minuti samo ka vrtine tu avrijal, hem mangava učeniko te dikhe ko vas. Hem adava standard kerava le, sa dodeka na popravinea mange i ocena te dikhava. Okej, tato, okej. Hem tromesečie, me svatinava keco, našti odma petka te ol, ama me dikhava, posle trojka, ko testi ko četvrk, hem na kraj na polugodi, ka ol tu petka. A, veke akava javer. Znači, akava više javer kova. Hem koga dikhela i potikni posredno i dujto, sar reagirinava prvo nae, olake više na trebela me te vakerav so trebela te kerav. Oj tari dar lel i praksa e phengake. Na, tuke da Lučija isto. I dujto čhaj mi viknela pe Lučija. Isi la 9 berš, ola solduj učinena ko Kiril i Metodi tere. Znači, škola e taro najšukar ko sekoj centar. Hem, me sum sine odlično, sar čhavo učeniko, hem ko osmo, hem ko sredno, hem kana me narodava le, narto e naj, naj, neli, naj, naj, ten. Dži kaj šaj, okej, ama te na oven dvojke, hem trojke. Da, na mangava dvojke, trojke. Adava na, ama četvrke, petke, ako šaj odova te keren, te ol super, te šaj ponodori da, te ol vrabotuvanje, te džal, te sikavol, te šaj te ol upis, te ol šukar ocena. Te na ova pale ko muj gadženge te vakere, na, nikle. Džanea sar džanea. Znači, o dževati taro hari strogo roditeli. Ki akaja buti, mli, sum hari postrogo, da. Me vakergjum, džanava te ovav šukar, a me sem sa šukar roditeli. Ama mora da hari te ola amen amaro princip živibaskoro, džangjola pe koga šaj te pazarina, koga šaj te kinol pe lenge šeja, koga trebela te nagradina len, koga treba te iznenadina len. Sa ova planski, hem domakinski keraja. Domakinsko. Bravo, bravo, dževat. A spomningjan religija, džanea tut jehovni svedok, ja? Ова е, ма, me sum jehovsko svedok. Krsten. Isi amen but amala, kerea selam sa lenge da. Pozdravina. Ama sa lenge. Isi ama but amala taro jehovni svedok, so življava le sa. Na, amen, iskreno ќе ѓубини, amen, adava amen na kerea termina. Na, amen nikako na smina, na smina. Tane ednakva. Dika amen poštojnaja sa o religije, isi amen baro poštovanje sprema vera. Никогаш на требала те да критицизам или те критикуња вера, а на ми вера, дали ко право ли на не, на. Asavko stavi sar jehovska svedoke nane amen. Иако isi ma можност te vakerava akana, сепак odova na samo me sa, so sem ki asavki religije, džanena bare, džanena sa o stavi isi amen, deka me siem but ljubezna, siem but šukar, едноставно me mangava kaja religija, soske mi baba, mo papo sine, na sine krstime jehovska svedokija, ama sine ki akaja religija, i me da дознајњум ла, ем чињум вера ке акава, ем секас isi le пли слободна волја, те одлучинел ко живото со лично приватно, лично приватно, интимно, точно, чувство. И религија никогаш на требела те мешинел пе ки национална основа, те мешинел пе ки политика, ништо, ништо. Политичко неутрално, едноставно на базиринава на никас. Ем поштојнава саринен, секако, тоа е ет таро најшукар законја со ова хрла ми Библија, те манге, те манге, ем те поштојне саринен, те најпоше. Џеват, пуштум така на жена, минуве кога пучаја ли? Само мава кераме ги мери бе, циде ки страна. А, да, да, стално. Оја, мери бе, циде ки страна, со скежене, нека мене на ми да бут паше мануша, мене на пријателја, фамилија, нешто јавер пари пегаре, диве не со паро диве. Тоа керам. Незгодно диве, тажно диве, емотивно диве, са тоа керам. Емотивно, тажно диве. Види, па, најбаре случаи тале, на пример, ајде, кала ке со акерија, со мене бе, циде, ама на не те ке работа, ама понекогаш можеби осетинаја ме нагар лично, ама баш и со тажно, нашти баш конкретно те сетинама, освен ко несаве моментија, на пример, агар кога случинела пе нешто, те џав, пример, несав настап, те случинела пе, ма не си глупост. Шаја сако нешто те, ајде, сюда, ајде, сюда, нешто ја интересно да нешто. Ненадејно буќа со случина пе манге овена од ова, мора да на дека сум баксузи, него, ама нешто мора тоа. Мора, значи, те мануша, значи, интересно случка да. Оја, оја, оја. Значи, случинела пе манге, те џав те настапинав за Прилеп. Да. А вола манцар о Белгин. О Белгин рап, и овда рап на степо Англија. И скоро манцар лава е с неко сао интервју или герго ка настапина. Соске сиам сте бут шукар амала, паше амала. Ајде, каве манцар, пена, маму кума те џав за Прилеп коркори. И акана звонинге, маму, шасо звонинге, договоринге маме баш и цена. Ама англедер ленде звонинге авера да мануша, ама ленцар на халилуму изгледа околу цена, кала прифатинге одеја цена. Нема врска која сар со, и акана очекуваме по датум те џао дори. Сар ка џав ко Прилеп, пена, пучела во Белгин. Вози? И шијаме возија, пена. И лелема ме ги капара англедера, ало мануш нели објасним ту ме ги са со требала. Кожам требала, ке договорам, договорам. Дема, о ресто, кога ка завршинав са, ка дема, на, окей, на, не џевам проблеми. О мануша, ало, агар да ко Скопје се нели бути. Ден јама кова са, ала со требала, јавинама е колеске, белгинеске, пена, Белгин добинге мо паре, браво, маги мо право. Кога џаја, а дава диви, кала, ем ги о карти, пена, масико ден, кала, саме. Хајбе, пибе, пена, те пралеа, са џаја мен. Окей, готово. И цидинге. Ураге мамен, са фино кова. О мануша, настапини ко Прилеп. Ко Прилеп, значи, ке на ти си то публика, да, да. Куге мамен ги ко вози, вози цидинге. Џане вози, сар вози 2-3 сати, да, ака да. Теринаме ги о гава, о кола. Ау, несо периоди, звонина ко телефони. Маме, та, име, ало. Џеват со кере, цидињан ли? Оја, вака, ме сум ке ко вози. Ау, ма, вака, откажинла пе концерти, бут кова и си нерегуларност, ако сар бе, вака, откажинла пе концерти. Ми пена, цидињум, нели, о договор си некова, добињум ка пара. На, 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 мава, мава, ич, ништо. Хули негде кова, џаби, значи, са откажинја. Џане кога вака, ги манги хули, манги си, нели, са чудно, а чаге, оја. А чаге, ама де, а дава звонина манге, одеја група мануша јавера. Со на договоринге. Со на договоринге маленцар, оја, и акана керена проблемија зарад намерно ширинена несаве дезинформација зарад те на ресавме одори. Ко концерт. Ше штета те кере. Оја, оја. Јасно. И кој иде? Еј, вака, ера, суло бе, акана пена Белгин со откажинги. Со акана Белгин, сами те откажинги, нели си плакате, џева, стар, кова, акари, окори. На, бе, вака, ера, еј. Пена, ај, тамам те јавинава ме ко два мануш си мо број. Да, акана звонинел ов. Џеват, како е со патувањето, кова? Пена, супер, абе, пена, со керела вака со патувањето? Абе, пена, брат, акана звонинге некој тумендар, вака, ера, вака, нека и си проблеми, а нешто откажинела пе турнеја. Кој звонинге токе? Ајде, де мо број, де мо број. Пена, ова чакана. Звонавски број. Џеват, вака, те звонинге, не са некој па некој ти траква број, ма вазделинге. Ма ваз. Соске со и бути, па акалата ле вакрла о мануша со мангина те керна менге вакрла штета, шај ка заканинем пе туке, шај ка вакерем пе ке камарату, ка керату. Те спречинем то настап. Ма секал ден вакрла, па, значи, кога ресету ко Прилеп. Каде ке са и мануша вакрла. Кароде боксери одори. А воло боксери вакрла со итар дрмар одори. Леле, ме го гледа, кога са боксери, бе, керен му, да, вика. Леле, бе, один со керен, ма, бе. Кога масикал дим каре се, вака. Па е звонје на кола. Ако доаѓаш, ќе те тепаме, ќе те правиме, леле, џевап нас, кога керама, бе. Ништо. Крај на крај, џаја, улја. Диктаро џамија, дорека не са, не слем копри. Па си не те стран. Значи, те улено мануша, мен џел ова време последна, ма ме ти ќе оте, никако, да, и дале, со и дале. И ме диклуме мануше, со дењамо паре, ако не се по телефон и ова да те, ме само тупен џаро. Ма се калдима плака, ди кеме боксерија, па на паншо мануша пена, ќе ошерлен, ме, ма те се калдини баш. Ај, точно, кога диклум пара штар панче, не. Локи лим чаве. Џева стигна ли ме, ше џанаве мануше, да, стигна, кола во, ши е проблем. Ајде. Значи, ше сине те керен ке баро проблем. Абе, ме, муксу проблем, ме тресинава, ме дарава, ме на кај џава, ме поро пути пена, кога баксузи од Белгини, бе, ле, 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 кај било те џава, ле, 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 странство, ајде. Рома парти, нели? Сем сте ки Германија скоро три пати, ки Белгија сем сте еден пати. Ај, ај, сем сте. Која кола романи забава. Ај, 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 точно, ај, си нямам. Таро како ипче. Ова е порано сни. Керласни, Рома парти. Па знам, прво керласни. Ипче ове е коле, па не хе, е Робертеја исто, Робертеја, со работка, ај. Скоро им настапи. И си речи жо плати, бе? Реално плати. Па, ове, добро. Навлегуња околу са со ги цена, ама тоа со родеја добинја ски тоа авионско билети тоа кога са. Са си не фер, искрено. Наштитава керам на нешто со А, како е кио, па кана Прилеп Битола? Заврши. Ое. Значи, о молафи сине дека сум сине хари ки дар, на женава сарко двојно. Па да ти војска ги леам бе џива? Ое, точно. Значи, си нема мала, точно. Значи, тоа ке цело Прилеп Битола, ама сине фул, фул, аве на сине. Не са поврзина, да, тоа Прилеп. Дискотека, значи, да, дека на сине гужва, сине, значи, фул, фул. Карте сине бики ме шукар, пиве, пијалуко сине сако. Ме билем ги дека да рандом, дали ме пар да киране? Да. Ме актун ги дорека ги леагем нешто чиге ко џепе да сар сој ме дикавасне со посигате де џама ги мате куен пена, мате марем пе, мате керем пе, ама на, сине сава ке дури викинге полиција, сине полиција дека најавимо дека кола савко нешто. Џанава дека ли полиција, со највеќе сум букјама ги впечаток, англедер те ги леавел пе, ингаргеаме ки вечера, шишигеаме, мане, белгине, цртигеаме ни брат. Иако сем сте са окей, са окей, иако сем сте до тебе ме џанеа нешто, магле, пудрингеаме, шминкингеаме, кергеаме, а да тар гелем ко ресторанти, пице, хамбургера, са сум ангела кла џева, и чимате се кладење, ке амаро трошако кава, ако наетува крла кај те совека на ка дика хотели на вакли, си пена комо амал. Еди клум, со посигате те кера, и белгимески вакара, белги мани не со лепако те пано пари те чивале. Те чивале, те чивале која стуку, ма те керем те родена, бе. Те лоја стуку, а менцар со ибаски вакара ко автобуси, пена колеске, ко ваика со вале сте, а тето е нолове. Се матка, ка џа, ка потресини на мен, ка лен са мен да вакара, ка џа ми ги мизо шеја. И ко право си, ко право си, ко право си. И о паре, која И о паре, а да вади вика, со ама, ма лесте те ло ја стуку, ма што тла, чико ја стуку, ма те керем, теле. О, пенава, џева, га каја рад, пенава, кана, кјала, ајде. И јави на ама пале, кај тај сатроте џаманге пале возија. Пенава, мук нека се боксерева, керава те шај те му кел ма џико кова. Да. Џико удара кова, после. Окей, после, а тар ка џам, на не проблем, не се кирева кла, готово се. И пале англедер те џаменге, искрено, ва керава пале, леле, амене белгине, та нашто, ма џана туменге. Значи, поруче туменге, кога, и се ме пало ручко кога те џан, ајде са валуку, пирге мари ко, одори ко Прилеп. О Прилеп сине. Сине ту често ставке настапи? На, на, значи, ки Битола џанава дека сине дуј пути со М2, ко Прилеп сине манге прво настап, околу наградија само по потреба, гелем, гилја, гем, нем, ком беа пример авеатки. Па онде саве дуј-три гурги, кажаа гилја, на пример, Штип. Да, да, па ко концерти, е, после авеатки. На сине, на пример, долго време ти стражи, ние на оградите, пирете, кере. Не, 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 едноставно, со една продукција, сам настап, џеа гилја, авеатки, ко пликоте пари. Авеатки, кере. Значи, да, во, со М2, не, да, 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 да. На сине да, абе, а, ништо. Не, отпосле кога почињем, на пример, кога родена ме сте ко дискотеке бек со ја родена, не сте маро хонорарист. Маро хонорарист, да. Ки амаре дискотеке, ки Диспарк. Да. Сине шукар. Па, џеват, ме мислеа дека црпингем бајги. Црпингем бајги кола. Mange milo. Нешто со на пучлем ту, те пуча ту. Значи, на, па, нешто со мангија те вака. Или порака, ја, при крај, со бива ке каде те не генерација ке. Па фино, дик, не продолжинен те сонинен посуно дова со мангина те керен ко живото керен. Бизо товен, тоа керав чивдетари страна. Например, одова со мангија те кереле кото живото кереле. На те шунео, а, ту мора тове агјар, ту кетка бајрове мора тове одова. На, на мора. Ти желба со мангија одова те кереле, кереле одова ка керел ту ко живото тове стекно. Соски, шуниндор јаверескоро кова кое цело живото не стекно. Хем ка ове ко тоа околескета со чиѓа ту те кере одова. Ка вакаре тло себепи, акана сум ки нула те вакаре, те керав сне одова место мангава, пример, ко мо живото, може би џи акана кога сне професори, само за пример. Нели? Едноставно те живинен плод одова, наравно ме мангава прво те учинен, бути битно, образование, те шај ти силен шансе те жан понодори, соски ако мангаја те живина ке кеја држава, само со средно, иако ка вработинамен, ама нек жан понодори ка, едноставно нека те шај те олен иднина шукар, на налезинава политички сар сој, бути битно одова со мангина те керелен ко по живото, нека керне само со љубов. Ема ако кереа те бути со љубов, ка керел ту одова тове стекно ко живото. Товен састо буџера, товен састо тумен да со диклен целосно тоа подкаст. Алтай, те не ето нешто. Па, кај да, Џевате, па на 2 минути, а те поздравинал, кај си мангела, кола не леско чија кере, сопруга. Да. Прво, мангава те поздравинав тумен со добинул тумаро повик, нели, ака те стварно тумаре емисијата ли прекрасно. Тумаро подкаст, шужотало, фино, пратинава јавера да жене со авена. Продолжинен, керена савко соски, баш ака ја младина, фино тоен, жане, различно теме. Теме, да, да, да. Да, различно теме, соски шај те ла поука, тале корисна ке амаро живото. Може би ка викне некас јавере, тари јавер, тари јавер сфера, област, да, ка керо лафи. Да. Е, мене сум, пример, може би добором запознаемо, ама кога шунам нешто ка лав поука тара дава. Местар музичари, нели? Или обратно, нешто ка ле некоја менар поука. Поздравинава тумен цело екипа. Поздрав ко тикне крајња сакаме фанија, нели, кои со мангенама, поштоњенама. Исто мангава те поздравинав млен кере, ме најпашен, поготово ме тикнен прицензен, ола секогаш дале манге поддршка, баш и са. Секогаш кога мангава те гилјавав, ола вена, мора те досадинен, те кујна, Андре, нешто те лен, ем кога не ринава, керава нашти агјар, мора те панава клучо, ем малку едно керава, Андре. Ем ола секогаш, поготово и тикни Луна, мисила 3 берш, ој прво мангела ма цртавал ко студио те гилјавал, а дори каде на Ој талентириме, при туте, ја? Ем мангела хари те керал за анимација, те дикел пе, ем мангела гили скандал, секогаш мангела со пагаво џами. Аха, ја. Тато мук мангела керала таро со пагаво џами, скандал. Со пагаво. Ема леа гилјавала цело гили на памет. Браво. Оја. Поздравинава лен. Лен, извининава ма ако некас бистергјум, те поздравинав сами ама лен. Ем, одова е мада, мангава тоа. Тове састо Џеват, а менге сине авдие мило задоволство, геле упредел таро 1 сати те која шај дујда на жнавор прилика ко за време гело, ама интересно, лабаво, муабети шужо, пало бут берша, аке хари ки јавно цено Џевати те ко шужо муабети те дај публикаке, товен састе со двиње време со дикленамен, поздравинеа тумен саринен, поздравинеа са е спонзори со амари поддршка, товен састе, па дикајмен иншала ко наредно подкаст. Поздрав. Поздрав. Поздрав, поздрав.